Marka bung 3. Mi khutzaw hihdamna. Huan sinagog ah a lut nawn a, huaiah khutzaw khat ana om hi. Amah a hek theihna ding un Sabbath ni a a hihdam nop leh nop louh a enkhia uhi. Aman khutzaw kiangah, "Dingkhia in," a chi hi. Huan a kiang uah, "Sabbath niin hih hoih hia siang hih siat, hotdam hia siang hih lup?" chiin a dong hi. Himahleh a dai dide uhi. Huan a lungtang uh tak ziaka lungkham mahmah leh heh kawma amaute a et velvel nungin, huai mi kiangah, "Na khut zan in," a chi a. Huchiin a zankhia a, a khut a damta hi. Pharisaite a pawtkhia ua, amah hihlup theihna ding lampi ngaihtuahin Herod pawla mite toh a kihoukhawm pah uhi. Hihdamna dangte. Jesu a nungzuite toh tuipi lamah a paimang ua, Galili gam ah kipan mipi tampi takin a zui uhi. A thilhih thupidan a zak un Judea gam akipan, Jerusalem akipan, Idumai gam akipan, Jordan gal akipan, Tura leh Sidon khokim akipanin mipi tampi tak a kiangah a hongpai uhi. Mipi ziakin amah adia long neu mansa a om dingin a nungzuite a hilh hi. Huchilouin zaw hon um lutlut kha ding uhi. Mipi tampi a hihdam tak ziakin natna nei peuhmahin amah a khoih theihna ding un a bawh huthut uhi. Dawininten leng amah a muh un, a ma ah a bokkhupin, "Nang Pathian Tapa na hi," chiin a kihou uhi. Huan a tanchin gen thanglou dingin a kiang uah a chi bikbek hi. Sawltak 12 telna. Huan tangah a hohtou a, aman a ngaihngaih a kiangah a sam a, amau a kiangah a hohtou uhi. A kianga om ding leh a thugen dia a sawlkhiak dingin 12 a sep hi. Natnate hihdam ding leh dawite delhkhe dingin thuneihna a pia hi. Huai mite Simon Peter a chihpa, Zebedai tapa Jakob leh Jakob unau Johan, huai mite Boanerges a chihte, huai omdan tuh vanpiging tapa chihna ahi. Andru, Philip, Bartholomai, Matthai, Thomas, Alphai tapa Jakob, Thaddai, Kanan mi Simon leh a mansakpa Judas Iskariot ahi uhi. Jesu leh Beelzebul. Huai zohin inn khatah a lut uhi. Huaiah mipi tampi a hong kikhawm nawn ua, huchiin an nangawn leng a ne thei kei uhi. Huan a lawmten a zak un, "Lungsim buai ahita," chiin amah mat a tum uhi. Huan laigelhmi Jerusalem akipana hong sukten, "Beelzebul zawl ahi, dawite kumpipa ziakin ahi, dawite a delhkhiak," a chi uhi. Jesu'n laigelhmite a sam a, gentehnain a kiang uah, "Setan in Setan mah bangchiin a delhkhe thei dia? Gam leng amah a kidou leh huai gam a dingkhe thei kei ding hi. Inkuan khat leng amah a kidou leh huaite inkuan a dingkhe thei kei ding uhi. Setan leng amah a kidou a, a kilan leh a dingkhe thei kei ding a, a mangthang zaw ding hi. Kuamahin mi hatpa a hen masak phot kei leh inn a lutin a sum a laksak thei kei uh. Huai nungin bel a inn a lok mai ding uhi. Chihtaktakin ka hon hilh ahi. Mihing tate a khelhna tengteng uah leh Pathian a gensiatna bangpeuh uah leng a gensiatnate uh ngaihdam ahi ding hi. Kuapeuh Kha Siangthou hilhial gensia zaw, chikmah chiangin ngaihdam ahi kei ding a, tangtawn khelhna ah siamlouhin a om zaw ding, a chi hi. Dawinin pai ahi, a chih ziak un huai a gen ahi. Jesu nu leh sanggamte. Huan a nu leh a unaute a hong ua, innpua ah a ding ua, amah a sam dingin mi a sawl uhi. A kima mipi tu diamduamten a kiangah, Ngai dih, inpua ah na nu leh na sanggampaten a hon ngak uh, a chi uhi. Aman a kiang uah, Ka nu leh ka sanggampate kua ahi ua? chiin a dong hi. A kianga tute a en vialvial a, En un, ka nu leh ka sanggampate, kuapeuh Pathian deihlam hih photphot ka sanggampa, ka sanggamnu leh ka nu ahi uh, a chi hi.